Jossy un bon nochi, bon bini awe den programa. Kon ta? Kon ta bai ku Jossy? Bon nochi Beckham. Tur kos bon. Da, Bueno. Danki, danki. Tur kos Di, bon. di corazón, no? Di corazón. Un placer. Ma keda, ma keda encantado di wabo después hopi tempo asina, no? Ja, basta tempo. Basta tempo. Jos a keda me un ko, Jos un cambia. Ah, bo si a cambia. A mi si a cambia. Hopi Bo bon. kon sa bira manera un trein. Bai nos ta bai. Josie, nos ta den temporada di Pasco, nos ta den temporada di fin di aña. Anto ultimamente nos a scucha varios promocionnan cu tin un nechi homenahe prepara pa celebra e 65 aña den farándula di Josie. Increíbel, no? Tempo a pasa bai. Tempo ta bai. Yeah. Pero cos ta, bo tin cu bai cune. Bo keda atras, Claro, claro. bo a lepia. Yeah. Bo comprende? Mi ta gradici di tur mi corazon. Un mucha homber cu foi tempo cu ta chikito, e tabata gusta wak mi canta. Anto e ta bin cu su mayornan caminda cu mi canta, e ta para wak mi. Anto e ta coy su puntanan, no? Ta piki su puntanan pasobra. El a bira un bon tambe, un bon cantante in the long run. Y aparentemente awor aki e no ta solamente e cantante mas, pero e ta organisando e fiestanan, e shownan, e e e e e festivalnan di mas cu mas peso cu Aruba a conoce. Y mi no sa con el a bin ariba e idea ey, pero mi sa si semper ta chikito su tata cu su mama ta trece, osea ta gusta wak tur locual cu ta show kico ni. Anto e tabata wak mi canta, mi ta kere esey a pone, bo sa, pensa na puntra su mes y su mayornan dicon Jossy Brocker nunca no a bira un artista, bo sa, grandi, haci show cu tur e con ey. E ora ei mi ta kere un lus a sende den su kabes. Laga mi bai hasi algu pa pa e amigu di mi mama ku mi tatanan Josie, ku meresé di ta riba un kaminda, bo sa, profeshonal ku peso. Un merdia na kas, el a kana yega einan. Na kas di Josie? Na mi kas, si. Ok. Kana yega, kuminda mi respetosamente, manera semper e ta. Un bon persona pa bo deal i anda, bo sa, kuné ku kosnan serio. Anto el a, ya, tira e idea riba mi. Manera un emmer ku awi ijs ku keu mi ta bai hasi tal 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 kos bo ke bin. Bo sa implanta mi e idea. Anto mi mester a pensa un rato pa mi pensa ta ke idea ta prome. Awor ke el a konta mi ma e fabuloso. Pasobra ku el a bisa e ke duna mi un oportunidad pa bai bo sa ariba den mi den mi oude jarennan. Ma e great. Por ehemplo, basa ariba e asunto di oude jarennan. Ma conté la hari pa basta. El a bisa mi, bo sa ki mi ta bai Mi ta bai dediká henter e show e festival aki na abo. Ta dediké na abo. Ami ta hasi tur e trapounan, mi ta hasi tur kon mi ke bo bin kanta. Mi di oké, problema. Bon. E di ku mi ta ta sesenta i kuantu aña Josie tin? Mi di ku 65 kantando. Kantando? Si. E di wanta wanta. 60 no, nos tin, nos tin kami di komi. El a bai, el a hasi su ko, e di komi ya. El a bin bek, e di komi ta 65 aña bo ta bai kumpli, nos ta bai selebr'é. Oh, awor mi ta kont'é, ayer merdia mi a topa un persona, un, un, un kono, bon, no konosí tampoko, e nan konosé mi, un hulandes. Anto el a bisa mi, Hi Jossie, ik heb zoveel van jou gehoord deze dagen man. Mi dico, ja, dat is iedereen heeft het gehoord. Maar vertel me even jijzelf, wat wilt u me zeggen? E di ku mi, ja, want ik, ik hoor op de radio dat jij 65 jaar gaat vieren in de zang, in de muziekwereld. Maar ik vraag me af, hoe, hoe oud ben jij dan? Esei ta ta preocup'é. Ik was dat preocupé. Ook gewoon mi digo, nee, ja, begin maar te denken in de buurt van 74. Di ku mi, donder op man. Ke me, mi por konta bon e ora ei, um, um, Jos a subi promé stage ku nuebe aña. Sí, Nuebe aña. ja, no, mi ke sa un tiki mas chikito. Stage sí, Ja. nuebe aña. E, esei tabata, ki, ki momento, tempo di skol, em, ki momento esei tabata, Jos? Bon, na skol sigur, bo mester Fray Alexis tabata ei tempo ya kaba, no? Ok, ok. Porque e me tabata tin su 50 di tempo. Ok, ok, ok. Anto, bo tabata tin Fray Alexis, bo tabata, antes nan tabata duna hopi zangles, bo sa. Anto forma Na serio, skol. no? Ke- Sí. Dediká. Sí, dediká, dediká. I mi a gusta e koe. Semper for di chikito mi tabata kanta na radiostacionnan. Manera un kontrinkante di bo PA Dies. Um, m'a kanta na hopi radiostation for di chikito kaba. Bo sa nan tabata tin un programa na radio. Nan ta bisa mi ki mester ku mi ta hay un programa di e e konosido Addison Cruz. Aha, Addison Ke men Cruz. Jos ta bai den studio bai kanta duna show na radio. Sí, na radio. Ok, Sí, ok. Mama, e kanta hopi na radio. Ok. Exactamente. Addison Cruz su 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 e tabata yama e tabata tin un ku yama Buscando talento artistico. E tabata riba djadomingo merdia. E tabata un show un competencia, Jossy? No, no competencia no, Un show. show, show, ah, ok, Show, e ta ok, ok. presenta e, e, e musiconan, Ok. e artistanan, single, eh, banda, bo sa? Great, Nan tin, nan, ok. un ko di fi banda di djedosor te wanneer tres or, cuatro or di tardi, na, si bo Ja. gana, bo ta gana poco ice cream di Piet. Ok, ok. Con, canta bo alma con ice cream. Fria garganta, tu, fuá. Hoor. Esei tabata radio Voz Aruba, Canal 90. Voz Aruba. E tabata Voz Aruba ainda, ok. Voz Aruba. AM tempo, Sí, ok. AM. Tabata riba, Ah. e tabata den e, e building di Mario Arends, di Ok. Wilhelminastraat. Dus e building grandi, Sí, ei, caminda sí, waar sí, polis ta. sí, sí, sí. Ei dan. E tempo, oh ja, Ok. wordt de polis die tempo, en Ok. cantamento, ku Cantamento ti. y comemento ice cream. No come ice cream pa basta. Ok, ok, ok. Ke me, esei tabata bon tempo na mi ta kere asina tin tin hopi, Jossy. Jossy den propaganda na porta e generashon mas yong en porta no ta komprende di kon pero nan ta yama Jossy bos di oro. Di unda esei a bin Jossy? Pa e generashon ku no sa. Bo sa mi por korda bon ku un persona sigur sigur a yama mi, mi mi ta kalkulá despues di tur e añanan ei mi ta kalkulá ku e promé persona tabata Addison Cruz. Ok, e doño di e radio. No, e No. tabata trahadó, un lokutor e Trahadó e Sí, sí, tabata, berdad, un berdad. lokutor. Anto e tabata tin un programa ku yama Buscando Talento Artístico. Anto su sponsornan tabata zorg pa e persona haña manera Piet semper ta mand'é ke ice creamnan. Ok. Anto de bes en cuando mi ta haña un bonnetje pa dal un hamburger ke dje tambe of kiko ta, bo sa. Ok. Anto asina bo tabata tin otro sponsorsnan ku Ok. e mes tabata buska. Ok. Pasobra e hendenan ta bon anto nan ta haña nan premio. I ademas di esei bo no ta sali por nada, su promedio ta kosta por nada. Bo ta bai kanta kuantu bo ke pero bo ta bo e mai ku bo ta bisa bon tardi te mañan of te otro siman djadumingu otro be. I hopi bia bo ta kai bo tin chèns kai fe trapi haltu ku bo ta subi ariba. Ma e tabata fantástiko. Mi tabata kla bai nan tur djadumingu trempan i tur djamars ku djaweps mi tabata bai tren. Mi tabatin diferente persona ku tabata yuda mi ku kantamentu, ku tokamentu di gitara. Kisas mi tabata toka un kantika so, pero mi tabata toka un si. Anto mi tabatin un hende ku tabata duna mi les. Ta hopi mas despues ora ku mi hasi un par di aña kaba na e radio ei, stashon ei. Anto mi a bin konosé un par di hende ku ta duna mi poko les di gitara. Despues mi amigo Camilo Muñalia mi a siña konosé e. Anto e si ta un maestro riba kuarta di gitara, e ta toka harpa tambe, ku ta un muzik. Difícil, un, un instrumento basta difícil. Y no ta hopi hende por toque na Aruba, no? No, no tin mucho hende ta toque. Y Camilo pa mi, eh, he's the best. E ta the best, semper. Y e ta toca guitarra bon, un bon musicante. Y e ta un homber cu hopi oido den musica. Mi ta canta un cantica, si e scuch'e di leu caba, e ta pasa ta bisa mi, Wach e tono einan. E ta duna mi un señal. Ah, ta corigi di bia. Exactamente. Nos a bay Las Vegas hunto. Comprende bo compadre? Bo brother aki a canta den casnan grandi na Las Vegas. Ami cu Milo e ke arpa ami ta canta. Toca cuarta y canta. Dilanti publico grandi. Exitoso, publico grandi. Hasta convention. Convencion di turista grandi. Nos a bay toca nan. Nan a hiba nos, gobierno a hiba nos. Éxito rotundo. Aya nan nos a ser conocí cu mas hende. Venezolanonan tabata bira loco cu nos. Pasobra mi lo ta e harpa, porque un ami cu e cuarta ta canta musica di Aruba, tambe musica di Venezuela. Nan ta haña nan mes, bo sa, manera asustado. Y ki tipo di musica? Romantico, balada of un poco di tur cos, José? A mi ta gusta balada. Balada, romantico. Si, mi ta romantico, mi ta romantico. Y mi a cuminsa compone mi cancionnan very young. Na un edad hopi, hopi young ya mi a cuminsa skibi mi canticanan. Anto, wanneer mi lo tabata un hende ta gusta bisa mi, Conchi, e coy ta bon skibi, Jossy, bon skibi. E tabata un, e ta un terzo tambe ku a haña mas skol ku mi. Anto ora e wak mi, mi letranan di mi kanshonnan, bo sa, e ta keda manera agent nan, agent wak nan, e ta ya. Ya e ta kla pa konta su amigunan ku te skibi nan. Munda? Bueno, bueno, si Edjo tambe ku ta kompañando Jossy awe, awe nochi den programa. Ke men un trayectoria grandi, un trayectoria impresionante, 65 aña y Joss ta bay celebr'é cu diferente amigonan musico dia prome di diciembre. M'a scucha varios personahenan cu lo compaña Joss riba scenario. Cu cu henter cu henter Aruba y tur mi amigonan cu mi a conoce den e mundo musical. E agente uno cu a bula sali afo bisa mi no mi ta bay mi ta bay haci coki just big. Anto bo sa ant ayer mi a bis'é na telefon, It's gonna get big and rough. Anto, anto, anto e Cas di Cultura ta bai tuma lugar, no? Cas di Cultura. Sí. Ta bai ta un show solamente, uno. Mi ta kere por ta nos por haña un pedido, no? Ok, mirando cu cu bo mes sa. Sí, e tin hopi tin hopi interes den e show. Y hopi hende tin hamber pa shownan asina ora aki, no? Sí, popular. Hopi hende tin hamber di wak mi faya tambe. Dikon nan tin hamber pa wak Jossy faya? No, tin nan tin ainda e por canta ainda, nos tin nos tin di bay wak. Wel, mi ta warda boso. Ja, ja, hopi Tami bon. ta Jossy. Tami ta Jossy, hopi bon, hopi bon. El a duna mi nomber tambe, no? Tami ta Jossy, El a tami pone, ta el a Jossy. traha un potret, el a pone un cosa bo. Ja. E, e, Mi di kuné kon bo pone esaki? Pasobra ami ta yami na malu ku mi pueblo ki cosa ki mi bebista mi tami ta Jossy. No lo kapaz lan ta manda mi dos kop. Lan ta manda mi dos kop. Jossy, den, den tur e komposishonnan ku bo a skirbi, Cual di di tur bo ta sinti bo esaki ta e mihó cu bo yigi skirbi den bo trayectoria di 105 aña, Jos? Bo sa, mas o menos un ora pasá, un bon amigo di mi a haci mi e pregunta ei. Pasobra el a bini cas cerca mi, e ta train cu mi ora cu mi ta bay canta. Hopi biaha e ta yuda mi pasobra e ta un musico tambe. Anto su famianan tambe ta musico, nan tin un grupo. Su nomber ta Ted Hasham. Ok, ok. Anto e ta bisa mi, Jossy, cua ta e cancion eigenlijk cu abo ta gusta mas? Mi cu como puntra mi? E di cu no, pasobra mi tin tur e canticanan aki den mi man ki nan te ta pone nan pa mi. Nos ta treno, e ta yuda mi. Ok. Pa mi tin ora di bai pone pieza. E ta, Yeah. nan, e ta E tin bon oido tambe. Nan tambe ta musicant. Anto el a bisa mi, ke pa abo bisa mi kua ta e kantiganan ku bo ta gusta mas. I kua ta su kontesta? Mi tin ku kontestá abo promé. Abo tin kari pais. Ami tin kari pais, korekto. Ami tin kari pais. Bo tin kari romántiko no. Ami tin kari pais. Pero e ta un gai, e ta un gai masha romántiko mes. Anto. Pais tambe ta romántico. E ta, e ta, e ta sentimental. Sentimental, ta touch bo, no? Pero mane Maria mi mama Tambe no otro tin mas. ningun. Otro mas. Pasobra hopi biaha mi ta haña mi ta canta e pieza ei. Anto mi ta yora, e mi ta cuminsa yora di mes. Yeah. Mi ta corda mi mama. Yeah. Mi ta corda con Leo ta awor aki, e ta kere, e ta seca su Nieto, su yunan. Anto e ta bai ta bin Aruba bek. Te spera ke bin pa show. Anto ya, esei ta e kantika ku mi ta mas mas enamorá. Jossy, mi mi ta agradeci Jossy inmensamente pa pa join nos awe nochi den e programa. Ne'm a bisa e ta un placer, e ta un honor pa por combersa un rato y y mi ta sigur y mi ta mas cu convenci cu E homenahe dia promé di di december lo lo ta uno hopi grandi y hopi special pa pa recorda e 65 aña di trayectoria musical di Jossy cu ta cu ta inmenso Jossy. Full e Sí, bida, ta ta full e bida ta. di Jossy practicamente. Ya, ami ta un con mi ta mi ta gradeci Dios pa duna mi e bida ey, duna mi e knowledge ey y e abilidad Ya. pa skirbi. Mi ta hañando sa poko poko ku mi no ta solamente skibi kantika. Mi ta skibi storianan chikito kòrtiku bon. Awor ku mi tabatin dosei, mi pidi e gai ki lesa niun ainda, pero mi tin un hòmber grandi maestro di skol. El a lesa nan i el a bisa mi, pa sorpresa mi, bro, hopi bon skibi. Tal bai. Ke mi ta den e direkshon ei tambe un poko. Si. Storianan di amor djòsi? Di tur kos. Di tur kos un poko, Si, ok. so di amor ya, si ta di amor lo mi lo mi lèp lo lastra. Pasobra lo mi lastra pasobra mi no por bisa bo di amor e storianan ta largo. Ta largo. Bisa. Ta largo y complica. Complica. Na manera, na manera un tren, un trein nobo nobo. Ora nan pasa riba bo, nan laga bo keda durmi bou. Josie, Josie, danki pa join nos awe nochi. Josie, mi ta desea Josie hopi éxito em, ku e, e, e homenahe aki, e concierto aki den Casa Cultura. Em, tur kos bon, mi ta spera ku nos por wak otro, otro mas biaha, Josie. Bo sa ku mucho gusto. Placer, placer ta Ku di mi. mucho gusto. Mi ke agradeci bo inmensamente pa e e tempo ku bo a duna nos akinan, ku bo a concede Edjean kende un biaha mas dilanti otro publico atrobe. Mi ke bis'é pabien ku bo organisacion, pabien ku bo idea. No lubida kiko e makamba a bisa mi, Si ku 64 aña bo ta biba hasiendo e kos aki, kuantu aña bo tin anto? Nos wòrdu si un bin un dia bin puntra bo si ta 81 òf 82 bo tin kaba. Dal bai. Dal bai. Saludo pa henter Aruba. Danki pa Danki. tur lokual ku bo Placer. sigui hasi pa mi. Danki pa bo emisora. Tur kos bon. Love you. Danki, danki Jossy. Tambe ta Jossy. Koe ta, dale, koe ta, koe ta Jossy. Tambe ta Jossy. Te, te trae. Pero awo, escuchame, prome ku mi bai. Si, si, si. Awo dia dia mi yega, anto mi bira yen e flanel, e, e camisa nan, bo sa? Preto, nechi, anto oro kinan. Ah, ah. Tami ta Jossy. Awo mi sa dikon, no, esei bo ta bisti. Como ke mi ta bisti koe? Mi ta baha. Ke koe tami ta Jossy, nan ta skop mi den nan. E di, no, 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 bo ta kanta nechi pa nan lo. Lugar. Ma mira, un par di nan su trahadornan a bin kuné pa su moñan, ma pió. Tami mes ta Jossy. Jossy, tur kos bon, felis anochi i tur kos bon pa dia promé di december. Aruba, bon nochi, danki, mi ta stima boso. Shona, esei tabata Jossy ka join nos awe un rato den programa. Na mi pasa di bia pa e promocion pa bo scucha tur e informacionnan rond di e actividad aki, e homenahe na Jossy. Mi ta bay pasa riba dje. Djei mi ta bay pasa pa e siguiente corte comercial pa nos duna espacio tambe na sorteo di diario cu ta continua di bia su tras. Den un par di minuut nos ta back hunto cu bo. Ami ta Jossy. E homenahe musical di e eterno voz di oro di Aruba, Jossy Brokke Junior, celebrando su 65 aña den farandula. Un voz, un personahe, un artista cu a carga e bandera di Aruba rond di mundo na un sin fin di festival, ta ricibi su reconocimento djaranson prome di december, ocho or di anochi, den Cas di Cultura, anto cu aparicion di Farita Luidens, Etty Toppenberg, Edjean Semeleer, Olga Antonet, Turi Love, Sasha y Indra Figaroa, Rocco Franken y cu aparicion special di Tony Sherman di Corsou, tur acompaña pa un All Star Orchestra bou di e batuta di e hoben Chris Cross. Carchinan ta limita na balor di 50 florin pa asina por cumpli cu e medidanan di DVG y obtenibel na Cas di Cultura of por WhatsApp na 5695442. E ta un homenahe, e ta un reconocemento, e ta un celebracion. Ami ta Josie. Charanzon prome di december, anto den Cas di Cultura.